Já, Raggi, hvað er hægt að segja til þennan? Þetta var bara glæsilegt, þetta var það sem við ætluðum okkur og okkur tókst þetta. Hvernig fannst þér leikurinn að spilast? Við spilum mun aftar en við ætluðum okkur. Við ætluðum að reyna að spila góðan fótbolta eins og við erum búin að vera að gera og byrja vörnina aðeins ofar en það gekk bara ekki að þeir voru góður að halda boltanum og náðu ít okkur aðeins niður en við settum bara tvö mörk og kláruðum þetta. Og hvernig léttir þegar Gylfi komst yfir þannig að það breytir aðeins leiknum? Já, það alltaf léttir og svo fengum við 2-0 bara skömmu eftir ef ég man rétt. Og að setja 2-0 markið, það var svona, þá vissi maður að þetta var komið helviti langt. Náðu vel saman í vörninni þú og Kári, gleyma við Van Persi? Já, við náum alltaf vel saman og sérstaklega þegar strákarnir eru framan okkur gera vinnuna svona vel og gera þetta auðvelt fyrir okkur. Áhorfendur horfa á svona stjörnu en þetta er bara hvernig leikmaður fyrir ykkur? Já, mér er skýt sama við hvernig er að spila. Ég var eitthvað bara að reyna að trublan og við erum bara okkur alveg sama. Við gerum bara okkar besta og reynum að halda markinn svona. Það skiptir engu máli hver er að reyna að skora. Þrír leikir búnir og ennþá ekki búnir að fá marka á okkur. Þetta hlýtur að vera ásandarlegt fyrir varnarmenn eins og þig. Já, þetta er búið að vera frábært sko og maður bjóst kannski ekki alveg við því þó að sé alltaf markmiðið en þetta gerist bara ekki betra. Við höfum örglega aldrei verið betri en akkur núna en nú verðum við bara að halda okkur á jörðinni og koma sterkir í næsta leik. Heldurðu að við höfum komið Hollendingunum á óvart? Nei, ég held ekki. Ég held að þeir hafi búist við okkur jafnvel aðeins betri en við vorum í dag. Við spilum náttúrulega eiginlega bara vörn í dag sko. Þannig að ég held að hafi búist við okkur með aðeins meiri sóknarleik sko. Nei, við vissum alveg að þeir eru, það voru meiri líkur að þeir eru aðeins meiri boltan heldur við og maður þekkir alla þessi hver, maður hefur hort á oft í sjónvarpinu og það var ekkert sem kom á óvart. Þú virkar alveg solid, það verðist ekki slá þér hjarta, ertu ekki að springa inn í þér? Ertu ekki eintóm gleði? Jó, ég er búinn að vera að spila mjög vel með mínu félagsliði og með landsliðinu. Þannig að maður getur ekkert kvarta, maður reynir bara að eins og ég sagði á hann halda sér á jörðinni, það er ekki sjálfgefið að hlutinni gangi svona vel og maður sé heill, þannig að maður er bara glaðið með það.